Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no yog ib hnub uas peb tau so tsis kawm ntawv, peb tuaj mus ua si txhiab qaib no na. Nej sawv daws npaj saib peb txhiab qaib thiab peb ua si lom zem li cas, npaj siab saib tau. Yog pem ntej no kuv yuav kuaj ntsis peb noj nqaij xwb tsis muaj dab tsi thiab. Ib sim no ces peb tab tom npaj yuav txhiab qaib xwb, ces nej npaj daus saib tau. Lub no niam xiab na. Tais roj no yeej peev kom tag xwb. Peb ces cov khoom no tsuas yuav no ib lwm xwb yuav. Nws kuaj tas los. Đấy, cái bản chất của người dân chơi. Quay dành đi, dành nói được mà. Tao không có thể hiểu được chứ. Các con cũng như xưa đâu. Nó còn chạy về thì nó về thì về. Tau no ces mus tsev ces mus txog ces muab cov tuag tod xwb. Anh ơi, sao mà căng thế? Mày thì tao trừ khi tao thái mày thì tao mới tin tao thái luôn, tao tay mày làm được. Koj hais kuv mam teb koj. Peb hu ua qhov tsawb no yog qhov yaj kab. Noj qaib tshaj, nej tsis xav no. Qab kawg. Me ntsis nqhis dej xwb. No yog qhov no. Koj hais me ntsis txog ntawm hnub no nej tuaj ua dab tsi no? Peb tuaj noj nqaij qaib. Nqaij qaib. Nqaij qaib tau xiav lub qos xiav no lub qos ntej. Xav li cas los cov YouTube sawv daws. Yog li ntawd nej cov qaib yog tias cov nyuam tub sawv daws nej txhob mas ua siab kub. Noj qos ntej, nej txhob xav li cas noj qos ntej. Lub qos qab qab tab mas nqis dej. Đây, thả sấy vào đây, nóng bố mày quá. Ngon chưa các bạn ơi, ngon nhá. Kiểu để đây xem nào, quay như này luôn nhá. Nó mì là bà, nó mì là phải nó mà. Naj Xeem muaj lub, Naj Xeem koj txhob muab cov ko plhov plhov pas taws a. Nws yog pas taws nplaim taws thiab los. Nplaim taws no yom. Qaib txhiab lawm cov phooj ywg na. Đây là nqaij qaib txhiab. Muab lub no mus hais, muab no mus nqa ib qho dej los peb noj tas peb ntxuav tes na. Tsam no lawv twb tau ntxuav tes na. Tais du. Ui giời, hết rồi. Bây giờ không phải. Tôi có đi tôi cũng không đổi. Tôi cũng thế. Bọn này không, mày không đổi thì nó đi thật đấy, điếu đùa. Tôi cũng thế. Ai cũng, tôi cũng không đùa đó. Được rồi, thì nhiều quá. Anh giờ ạ. Em là noj tas koj cov thov pob ntseg anh giờ. Có đùa cái gì, thov tas, txog tsiab nej tuaj noj tsiab nej txhob qhia txiv tias thov pob ntseg no mas. Tsis khoob. Npaum es tsis mus tib eeb kom vaim dib dua koj tsum ko. Npaum es tsis. No yog txiv, txiv hu cas ne? Txiv Suab Lis, txiv Suab Lis xwb tiag. No, no yog qaib txhiab. Qaib, qaib os, no yog qaib txhiab xwb. Twb muab ua nqaij los mas. Cov no mas nws yog txiv lwm kab ntxwv. Txiv theej kab no, peb txiv theej kab. Tshuav tib co ntawm no thiab. Tshuav ib co no tab sis mas cov no mas lus Hmoob tsis tau paub yog txiv dab tsi. Cov no tsis yog txiv lwm tsib, lus Hmoob tsis tau paub. Không biết là quả gì luôn. Quả nho. Tshuav ib co ntawm no, cov no nws yog ua tias peb hu tias qos tsawb. Nej pom cov txaij txaij no, cov peb tab tom khaws no, peb tus tij laug tab tom khaws. Ua no qab them. Dej, tais dej haus tais twg dej. Tais twg kuj tau mas. Ub, cov kaub tsawg tsawg xwb. Neb tus nqa diav tuaj. Yog peb hu dej, dej qab zib. Peb yog Hmoob peb hais lus Hmoob xwb. Leej qha koj paub tua yog? Peb lub. Plaub lub. Có cần giấy ra ngoài không ấy? Có chứ. À, thế à? Có là sao gian được nhỉ? Mọi người chơi thế ua lub cho bụ lạnh. Cái này của dành sau. Đại ca đó đấy. À, thế còn cái này sau làm sao nhỉ? Cái này thì thôi đợi ra đó sang ạ. Đợi á. Không bốc mày không biết đâu để tao. Còn mạnh đây thế nào? Vãi thật đấy. Peb sống thực xwb peb tsis sống giả tạo ra. Peb sống thật bản chất là không cần nói nhiều, ok. Koj txawm koj hais no kuv tsis tu siab no. Koj tias ub đi mẹ nó koj kuv tsis ua cas đó điều mình cho dành. Ub đi mẹ. Ub đi mẹ, ub đi mẹ bình thường vãi lồn. Tab kuv tsis nyiam qhov nej nplaum nplaum xwb. Peb nplaum nplaum yam. Thov tsis thov tsis tau kiag. Thov tias. Koj thov tsis peb. Tsam no koj tsis thov kuv nyiaj kuv muab kiag hov. Koj hais qhov nplaum nplaum cas. Hais mas tsis tu siab. Peb nplaum a. Muab nplaum tshaj, yus thov nyiaj yuav muab. Tuaj tej no es muaj neeg coob coob lam hais. Ub, nyiaj koj tsum xav tias kwv tij mas txheeb nyiaj txiag tsis txheeb no yom. Tab nyem no peb siv. Kwv tij los txheeb, nyiaj txiag los yeej txheeb li. Cov no qab los ib kis xav tau. Cov no na. Cas nej sawv daws nco peb noj nqaij cov phooj ywg. Muaj ib qho ntsam pom yog kuv tsis nco kuaj lawm, kuv kuaj ib qho nws ceev ceev kuv kuaj tsis tau. Kuv li kuaj ib yam pem ib ntsab no xwb na. Peb los saib no tias peb noj li cas thiab peb lom zem li cas xwb. Thaiv zaub mas tsis pom, pom nyab laj. Koj dag xwb no. Tsis koj an dua nkag. Eeb tso nus ntshav no. Peb cov no li ib yam hais, hais tiag tiag peb cov, kuv tseem tsom tej qhov nyuag no muab mas. Ces Vab Xeeb mas xyoo no mas kuv npaj ib puas los hais lo twg yog tau ntawd tiag. Kuv yeej hais yog ib xyoos xyoo. Thaum Xeeb qhov tuaj mas cuag Koob Xeem, Xeeb thiaj qhov ncauj yog. Tau muab los, muab nqaim ko no. Kom kuv tseem xav kom Dab Xeeb peb nyob ib xyoos ntxiv. Ua no ces puab lug no no xwb. Lub sij hawm no peb twb noj nqaij tag na, lub sij hawm no peb tab tom npaj yuav los mus tsev. Kuv tsis tau muaj tus hlub na. Txhob maj maj mus mas kuv txawm quay mas. IDC thiab, qhov no muaj. Kuv mus tsheb. Kuv mus tsheb. Nej cov mus hluas nkauj nej lawv qab. Kuv laj laj mus taws. Nyob zoo tus tus yom, lub sij hawm no ces kuv tsa clip ces nws tsuas yog los xaus li no xwb na. Ces hais ib lo lus tias ua tsaug nej sawv daws tau pab saib thiab nyob zoo nej txhua tus. Yog tias muaj lwm zaus peb tus txhij qaib no kuv mam qab quay rau peb sawv daws tau saib ua ke, ua si. Es kuv zaj clip no tsuas yog kuv tsuas quay los xaus txij no lawm xwb na. Ces nyob zoo nej. Los mus tsheb, los mus tsheb tag tshuav peb cov mus, lwm zaus no kuv mam li quay dua. Bye bye.